SSA zingkum 50 kakasung Golden Jubilee Celebration quarter final second match, Tuinem versus Pali, aphokada field alungli zanglāk haira. Yaruibing, ramnaobing, Tuli khu hiwui awo ayina haophok phunglaga, ayaonao sangda sangda, nathumli hotngaida lei. Arui second match li ngaraokida khalei hi, Tuinem versus Pali na ngaraomikida khaleina. Ithum ringkaphāna yangngarumlaga, ringkaphāna ngathanrip chisa, phākazāla atam chālāk eina, ithumli atam chālāk eina chikāmiki kachina, chiwui vang shimli mapamthuihaila, ground lākshong ngareimilāk, ngareirāmilāklo kachi hi saklāk eina kapo sāngaida lei. Haophokida field alungli zanglāk haira. Hithāda players bing, hithāda kachichā ram uniform machung ngatei ngateilaga sangda khalei hi yangzanglaga ili latluishitda i aya ishiwui SSA wui pioneer sākasā awo akhana, Mister Awo Mingthingna rāphunglaga, a zingkum 90 langhaira. Next year li i mazangrarluilapai da ana rāvākasang chi i phaningunga. Players bing rāzanghaiya ramnao ngasotnaobing, phaningunglaga ithum rāzangda khalei 2025 Tului khu hili rāzanglaga, ithum ningai khamathā, discipline khamathā, mili ngachonmi khangai chi mahaimihaisila. Ithum aya rāzangkahai Awo Mingthing, ithum SSA wui pioneer sākasā, first pioneer vāna rākahāng chi, Laluishitda iva, Ukhrulli chara tālaga, players bingli yangzanglaga, laluishitda chara tāngaishon haowa. Players bingnala, hithāda, khangareo kachi hila, teamwork akha, teamwork sāhaokada, khangareolila, kala kazat kakar katongalila, mamalaialu, ithumna kasem malei kachi phaningungda sāda, ngakaoda khaleina. Yaruibingna, panglāk eina kaphā mise Phaleewui vang, Phaleena, kala kashi mashok khavai, kala kashi, kala malung khavāt, chak kashi ningai, khanukli haimihaolu da, ithumna kasem malei pophunglaga, discipline khamathā, ningai khamathā, phaikar vangtang khamathā. Tuinemwui vangla pāng kaphā mise yaruibing. Ithumwui kasem machili ngakaokhui ngarok phunglaga haophok khavai, Tuinemwui jersey number 5, Firla lungli, Firla lungli, rānganinglāk haira, rānganinglāk haira. Laluishitda, laluishitda, ramnaobing, ngasotnaobingli ngahotngaiya. Rāzang kahaiya, unit wui ngasotnaobing, ramhiwui avā avā, khararnao sang, naonao sang, ngasotnao. Rāyangmilu ithum, khangareo hi, mei shokki kachina dala hāngra, ishi Tuinem, ishi Phalee, kha mathālāk eina ngareomilākra kaji shitkasang lei. Haophoklāk haira, Tuinemwui jersey number 5 na haophokmiphungda, Mister Naoshang Khaina, mathālāk eina, left wing li mathālāk eina kaptāmi. Kala shilāk eina ayar shoktheida, Phaleewui jersey number. Side back na mathālāk eina throw in khuiphung mathālāk eina sangmi. Number na heading eina clearance mi. Kha Mister Referee na maningmana. Nawui ching muihaira. Hiva masāpaimara. Hiva hithāda vāshungakha muishon haora da. Maningmana da. Makhamayāwui sign. Katham akha miluishit phunglaga free kick hi. Tuinemwui jersey number 14 na khuikhavai khangarān sāhaira. 14, Tuinemwui jersey number team captain, Mister Khayingpam. Mi yangmamān, position yangmamān thāda, mathālāk eina, danger sālāk eina area li sangzanga. Number na, number 21, heading eina goal attempt sākhavai sāi kha. Kala shilāk eina, ngapat shokthuida, nganai shokthuida, goal kick hi, Tuinemwui, Phaleewui jersey number 14, Mister Thanrehor. Defenders, jersey number 14, Mister Thanrehor. Pass sāsanga, miss pass sāthuida, Tuinemwui 11 na, mathālāk eina cross sāsanga, number, heading leili matang sakla, sā heading sāngarok, number na mathālāk eina, number na mathālāk eina goal attempt sāi. Arui match wui senior most, jersey number 21, Mister Naoshang Khaina, mathālāk eina goal attempt sāi kha, goalkeeper, Phaleewui goalkeeper, goal khamayonna, goal mapu leisāhaoda, ana yonkhui phunglaga, kathak sangmiluishitda, haophokluishita, jersey number, Mister Pheisin. Throw in mathālāk eina sangmi. Number na short pass out phungda, Phaleewui jersey number na phungda khavai sāi kha. Mister Referee na, maningmana. Ngasotnao kaikha pizang kahai leidalei. Hi yangkateolaga, hunna khala khaksui khuisāna da Mister Referee na. Awui whistle se khongmi phunglaga, latluishitda, latluishitda haophokli haora. Khikha mathāmara, yaruibing, yaruibing. Khikha mathāmara, kongli zangkahai, pizangkahai kachi hiva khangachāna. Football da phāshok khami avā china rules kasemli. Hithāda sāchipailāk, kongli zangpailāk, pizangpailāk eina phāshokmihaisai, chiwui vang einana, khikha mathāmara, khikha mathāmara, hunna khawui alungli, ngakarkhui phungda, khangachā ngareo sāthāda ngareo haoki kachina. Mahāngmala, ina mahāngmala, hunna khawui alungli, ngakarthuilaga, latluishitda, khangachā ngareo sāthāda, ngareo haora da, ina mahāngmala, ina mahāngmala. Latluishitda, Phaleewui jersey number 13, Mister Ungshunga, Mister Ungshunga. Ngahomtaiya, sachangda ngahomtaiya. Kha ball pāwui speed na, kateokha thakmeina haida, kala shilāk eina, ayar shokhaida, goal kick hi, Tuinemwui jersey number, Mister Theiri, goal kick wui vang mi yangmamān, position yangmamāndalei, khangareo hi, yangmamānda, yangmamānda i, aya, ngathorshong, aya, ngathorshong. Ishiwui speaker akhana, Chingdosewui pastor na khamatuili, ball wui khararchan eina chānjam sālaga, rāzanghai campers bingli, mathālāk eina matuimilaga, ana hānghai, points akha eina arui phaningungmi, arui ya points akha eina phaningungdalei, hiva khikhala jiakha, ball na kahāng, Paulna hānga da hānga, ayāwui matuimi speaker pana. Paulna khamatui hāng, i sāki kaji sāzangser haira, i ot katonga, khamathā katonga sāser haira, kha ina ngacheeda khaleiva ringphānika, thihaonikhala kajipa hi players bingna ning tipsang ngasakngai. Ina ngareoda khalei hi mathāmeithui kaji, iwui best ina ngareo haira, kha ina ngacheeda khaleipava ishi team thihaonika, ringphānikhala kajipa hi players bing tipsang ngasakngai. First match li ringwui eina share khangareo phanglaga, kashap chi khuishoklaga, team akhana khi samphang haira, team akhana khi samphang haira, kha akhapa chila mathālāk eina kashap khuishoklaga ngareo khami chi phaningunglaga, ayā Chingto Chewui pastor na kahāng khamatui chi phaningungda i ningsā chungngailāk haowa. Chiwui vang yaruibing players bingli ngahotngailāk haowa. Khamathā, nawui best eina ngareomilu, nawui mathāmeithui kaji chi khuishoklaga ngareomilu, kha ngacheeda khalei, ayā speaker na kahāng, Paulna hānga da kahāng, khangachee ringnika thinikhala kajipa hi ning tipsanglaga ngareo ngasaklu kaji hi, ngareomilāklu kaji hi players bingli pongai. Laluishitda khangareo vāshong ngarevāluishitsa. Phaleewui jersey number 5, jersey number 5 na mathālāk eina SSB unga. Pass sāunga. Defender jersey number, clearance miphungda jersey number 21, Matthew Senior, most jersey number 21, aho kajingaina. Jersey number 6, Phaleewui jersey number 6 na mathālāk kahai, mathālāk kahai crossing sāsangmi kha jersey number na, jersey number, goalkeeper na goal mapu, aruiva Tului football court hiwui zimik tunshong goal mapu hi even ina 30 minutes wui vang ina goal mapu sāda khaleina, ina mayonpamda khaleina da ana yonkhuilaga phokshang state, latluishitda Phaleewui jersey number na kathak tāmiphunglaga, latluishitda ayar shokluihaira, ayar shokluihaira. Throw in hi jersey number 9, Phaleewui jersey number, Mister Chingleiso, Chingleiso Ranamna yarsangmi, kha Mister Referee na maningmana, nawui chi nguida lei. Football wui rules li nguida lei da makhamayā sāmiluishit phunglaga free kick, Teinem free kick, jersey number, Mister goalkeeper, Mister Terry, position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei. Yangkhui phungda mathālāk eina sangmiluishitda kathak kasang ball chi jersey number, Mister jersey number na, Mister Ungshungngamna heading eina clearance miphunglaga makhamayā leiluihaira, Mister Referee na nawui chi nguida lei. Football kaji hiva vāyong sanglala, aphei vākhar sanglala, ara tāki kajina, mong tāki kajina. Hithāda ngareo vāshungma kha masāpaimara da free kick hi Phaleewui jersey number 20, Mister Ngachonringna mathālāk eina sangmi, Ngachonringna kasang ball hi number cross da, number shot tangda, jersey number 8, Yangmiching eina jersey number 5, Somising, Yangmiching versus jersey number, Yangmiching versus Somising Homdai kha goalkeeper na rimithuida goal mayon kasā, goal mapu leisāhaoda ana clearance miphungda haphokluishitda, Mister Khipam bang sangda ana mathālāk eina cross sāsangluishitda, number 18 eina 21, 14, Homda, Mister Goalkeeper. Tului football court hiwui zimik shoshong leida khalei. Goal hiwui mapu ina sāda khaleina arui, ina goalkeeper, ina mayonpamda khaleina da, Mister jersey number goalkeeper na yonda kathak sangmida haphokluishitda. Kathak kasang ball chi latluishitda Mister Referee na maningmana da makhamayāwui side, makhamayāwui side ball miluishit phunglaga free kick, free kick chance chi jersey number 8 na khuikhavai khangarā sāhaira. Phaleewui jersey number. Ringphāya, ringphāya, khangareona zimiksho kānthui mamānda day 4 rāshunghaira, zimiksho khamatiya zimiksho rākahaina. Mathālāk eina, mathālāk eina goal attempt sāya kha jersey number goalkeeper. Tului goal hiwui, football goal hiwui zimik tunshongwui goalkeeper, goal khamayonna, goalkeeper pana yonkhuiphungda kathak sangmi, Mister Yangmiching, defenders, Phaleewui defenders Yangmiching mathālāk eina clear sāsangmi, kala shilāk eina ayar shokthuida jersey number, Mister Themmungchan, Ngahomdai, Themmungchan, Mister Themmungchan, NC Ngahomdai, ayar shokra thaida throw in hi Teinem number na khuiphungda yarsangmi, Phaleewui jersey number, back pass to jersey number 5. Number 5 na, number 5 na kathak da ball chi number, Mister Yangmiching. Hey, hi kathāliva khi, hunna khala khui, khuiyangsi ya. Chottingpaila, chotlaina sākhuipaila da ayar kathak sangmida haphokluishitda. Mister jersey number 11, Teinem number 11. Mathālāk cross, number 5 yungchang, number 5 na singmung, number 5 na back pass, jersey number 14. Kayākha khamathā khala, mathālāk Mathālāk goal attempt sāi. Jersey number 14, Mister Panchok W S. Mister Panchok mathāi, kha arui attempt kasā chili, arui shoot kasā chili, miss sākahai chiwui vang, mazangkharar chiwui vang ningsuitālāk, ningsuitākahai masālāklo kachi hāngngai, khiwuivang khala jiakha, goal haikakhui kachi, minute wui alungli, second wui alungli thākhui kapaina, aruila atam lei kampui kachi, jersey number 14 li pongngailāk, hāngngailāk haowa, khiwuivang khala jiakha, arui attempt kasā chili, miss sākahai chiwui vang, ningsuitāhai sākha, ningteohai sākha da, Mister jersey number 14 pongngailāk haowa. Mister referee na makhamihaowa, sāi makhamihaowa, makhamihaowa. Khutam minute shipunglaga free kick, free kick hi. Tuinam jersey, Phaleewui jersey number Mister Yangmiching. Free kick wui vang mi yangkhui phungra, position ball chi mathālāk eina haikhui phunglaga, kathak khavai mi yangmaman, position yangmamanda lei. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi center kānsanglaga sangzanga. Tuinam Panchokna clearance miphungda jersey number na mathālāk cross sāsanga. Mister jersey number 14, Mister Phungchonna clearance miphunglaga, kalashilāk eina ayar shoktheida throw in ni, throw in ni. Tuinamwui jersey number na huikhavai khangan sāra. Tuinamwui jersey number Mister Soker, mathālāk eina hersangmi, panglāk eina hersanga kha jersey number defenders, Phaleewui defenders na. Khikha mathāmana, i leida leida ngairong eina, heading eina, heading eina clear sāphunglaga ayar shokluida corner kick. Corner kick hi match wui khare kakhane corner kick Tuinamna khuikhavai khangan sāra. Tuinamwui jersey number Mister Somi Singh. Corner kick wui vang mi yangmaman, position yangmamanda lei. Yangkhui phungda, yangkhui phungda danger sālāk kahaiya goal area li hai thai unga, kha number defenders na clearance miphunglaga number na goal attempt sākhavai sāi kha. Phaleewui jersey number Mister Phungchonna clearance miphunglaga jersey number Mister Raya, mathālāk cross sāsanga, cross sāsanga kha kalashilāk eina khipākha mathāmana goalkeeper na mapu, goal wui mapu leisāhao kada ana yonkhuilaga kathak sang panglāk chuilāk tālāk eina sāsangmi. Tuinamwui side outside sanglaga number na heading eina clearance mi, ayar shokthui, ayar shokthuida number sāzangda ngahomdai. Kalashilāk eina ayar shokra da throw in hi. Phaleewui jersey number 20, Mister Ngachonring. Back pass to jersey number 8. Long pass ai. Jersey number defender na heading eina clearance miphungda center alung sangda, Tuinamwui number versus Phaleewui number ngapai Mister Yangmiching da kulushine. Yangmiching, Phaleewui jersey number 18. Pass to jersey number Mister Ngachonring. Back pass to jersey number 8. Number 8. Phungda for jersey number 10 na tang ngapai. Intercept sākhuiphunglaga sāzangda phungdai. Lamluishitda number 8 intercept sākhuiphungda tang ngapai khuiphungda phungsangluishine. Jersey number 8, Phaleewui jersey number 8 versus Tuinamwui number. Our thanglāk kahai passing sāluishine. Jersey number, Phaleewui jersey number na, number 8 li mishide, Mister Lansona, number 6 li mi, jersey number 6, Phaleewui jersey number, Mister Ungzikanna, back pass hi kha makhamayā leihaida, free kick, kaji pass li mini kali, makhamayā leili. Players bing, hithāda ngasāmda leilaga ningsanglāk eina nganākhuilu. Score line hi 0-0 eina leisonhaida, 0 akharok thengluihaira kho. 0 akharok thengluihaira kho. I sāngna pamhaira se. Ili kha number akhamangla khanimangla mihaolu se da 0 na vaokapam players bing ngasāmda leilaga nganākhuimilu. 0 akharok thenghaira. Audience bing akharok thenghaira. Number milu da pokapamna akharok thenghaira. Number 4 na, jersey number 4 na mathālāk eina khuida, jersey number kayākha khamathā, kayākha khamathā attempt sākhalei kha number goalkeeper, goal khamayonna leisāhaida, goalkeeper, goal mapu leisāhaida, ana yonkhuida kathak sānga pokluishide kha goalkeeper. Goalkeeper na yonkhuiphungda, goalkeeper na yonkhuiphunglaga kathak sangmiluishide, kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi, Phaleewui side outside sangsanga. Phaleewui number na heading eina clearance mi, Tuinam jersey number, Mister Senior, jersey number 21 versus number ngapai. Nawui chi, na khararnao akha tei, machithānu da Mister Rina ningai mathālāk eina chithāda masāngarok sāya da. Arui match wui senior most jersey number 21 da hāngmiphunglaga free kick hi Mister Yangmichingna khuikhavai sāngan sāra. Mister Yangmiching mathālāk eina thaksanghai. Kathak kasang ball number na heading eina, heading eina clearance mikhavai sāi. Jersey number Mister Yamungchanna mathālāk eina cross sāngluishide kha goalkeeper. Zimik Tunshongwui goal mafu, goal khamayonna pāna yonkhui phungda kathak sangmishide. Jersey number Mister Phungchon. Heading na clearance phungda. Phungchonna tāzangmishide. Mathālāk kathak sangli. Phungchonna kathak sang ball chi Khingbomna. Heading na clearance mi. Mister jersey number 9. 13 na vākhui, jersey number 8. Nang paikhuishide, Mister Lanso, Pali jersey number Lanso. Cho, jersey number. Mister Khingbom. Last man ni, Tenyamwui jersey number, jersey number 4 Khingbom. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak sangmi danger sālāk kahai area li sangsanglei, number na, Mister Yangmiching. Yangmiching akhova arui chiva ana nemmei kachi thālaga, ngokka kachiva ana shikpuida da, pangla chuila na ngokka huiphunglaga, mathālāk heading na clearance miphungda, jersey number Lanso na singphungda, Lanso versus Mister Mahaimung paikha, Mister Lanso na mathālāk eina, jersey number Mister Themungchang. Themungchangna mathālāk cross sāunga. Jersey number Paliwui Mister Themungchangna mathālāk clearance mi. Mathālāk cross sāunga kha goal khamayonna, goalkeeper leisāda, goalkeeper na yon kathak sangmi. Kha kalashilāk eina makhai shokthuida, ayar shokthuida, goal throw in hi, throw in hi. Paliwui jersey number Mister Tharbam, Mister Tharbamna mathālāk eina kathak sang, mathālāk eina sangmi, kathak ball chi. Jersey number 7, Mister Chanmungna back pass sākhuiphungda kathak sangmi, kathak sang ball chi. Pheisinna heading na clearance mishide, Nganaomi na khuishide, Nganaomi pass to Panchok, pass to jersey number 5, 5 na back pass, jersey number 13. Mister Referee, maningmana chilu haire. Free kick ro, khamran sādalei. Ringphāi, audience bingla rāsang mamandalei, chungsang mamandalei, hiwui kutang makhi khala jiakha, khangareo hi lumdalei kachina da khuira iva, hiwui vang khala jiakha, athang leikasā eina, arui mi ngarumsang mamanda ground hi ngachee kaji haira aruiva, iva, hiwui vang eina hila haokhala jiakha, iva, khangareo hi mathāda khaleina da khuiya, chiwui vang eina da khuira iva. Latluishitda khangareo vākashong ngarevāluishi. Free kick. Jersey number khani lei. Jersey number 20, jersey number Mister Ngachonring. Mathāi, mathāi kha. Makazang kaji hiva khangachāna. Khikha mathāmana. Aruila, kakhaniya, kakathuma chance yangpaifui. Second chance, third chance yangpaifui. Khikha mathāmana. Arui attempt kasā chili, miss sākahai chiwui vang, mazangkharar chiwui vang, ningsuida kahai masālu kaji hi. Jersey number Mister Ngachonring nali pongailāk haowa, khiwui vang khala jiakha, arui attempt kasā chili, mazangkharar chiwui vang, ning teohaisā, ning suidaisākha, da, Mister jersey number Ngachonring nali pongailāk haowa, latluishitda, jersey number na haophoksanglishide, kathak kasang ball chi. Vākha, mangasam, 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 da, manghom da mada, goalkeeper na yonkhuiluishide. Yonkhuiphungda kathak sangluishide. Kathak kasang ball chi panglāk chuilāk eina sangzanga. Number na heading eina pass to jersey number 14. Jersey number 14, jersey number 10. Back pass to jersey number 9. Mister Masungpai. Masungpaina mathālāk cross sāsanga. Jersey number Sachangna ngahom tai kha goalkeeper. Goal khamayonna leisāda. Ana yonkhuiphungda jersey number Mister Tharbam. Tharbam pass to jersey number 8. Jersey number 8, mathālāk cross sāsanga, ngahom tai, Sachangna ngahom, ngahom tai kha. Goalkeeper na, aruiva, ina mayonda khaleina kaji hi. Hāngphunglaga, yonkhuida haophokluishide, kathak sangluishide. Jersey number 5, Mister Tharbam. Jersey number 8. Mathālāk eina right wing kapsangmi, defenders na clearance miluishide, Tenyamwui number na, number 8 na number, heading sāngarok phunglaga, Yangmichingna, heading pass sāi, miss pass sāthuida, Mister, jersey number Masungpai. Jersey number, Mister Masungpai versus Chanmung, paingarok phunglaga, Chanmungna clear sāungwui, cross sāungwui, jersey number 8. Mi yangkhui, position yangkhui phungna mathālāk eina kathak sangmi. Kathak kasang ball chi, jersey number 1, 3, 13. Pass to 21. 21 mathālāk cross sāsangmi. Maningmana jihaowa. Mister Referee na maningmana jihaowa. Nawui chi nguihaira. Ishi Pali maleimana. Ishi Tenyam mang matāpaimana. Chiva offside na. Chiva mamayāmana. Chiva offside na. Mamayāmana da. Mamayā sāmi phungna. Free kick haophokluishide. Mathālāk eina kasang, kachangchang mo, jersey number 20, Mister Ngachoning. Shikuida dang Honda wui phunglaga phungtai ka. Ball pao speed na teokha thangmeina kahaida, ayar shokhaida, throw in hi. Phaleewui jersey number na latluishitda, jersey number 6 li miluishitda. 6, back pass to jersey number 8, Mister Lanso. Lanso la mathālāk eina zangmei. Kathak kaung ball chi, jersey number 13. 13, passing to 11, Mister Themungcha. Themungcha mathālāk eina zangmei. Cross zang ball chi, number la goal attempt sākahai sākha. Mister Referee na makhamayā leili, makhamayā leili haida. Free kick, free kick. Teinem free kick khuikhavai khangarān sāhaira. Ringphai, ringphai. Khangareo league round li ngareo manlaga mathākhameiya team chi shokmaman, khuikāmamanlaga arui quarter final kashunglāk kahaina. Mathāmeida ngareolu, arui hi thihaiakha nasi semi final li mavāzangrarthura kaji hi players bing mamalaimisa. Score line makshongla phaningungsa. Score line makshongla phaningungsa. 0-0 akharok thenglāk eina vāpamda khalei hi players bingna kha shāmilu. 0 akharok thenglāk eina. Ili number milāk haolusa. I 0-0 i sānglāk eina pamda i akharok thengkān hairasa. Akhamangla, khanimangla mihaolusa da. Jersey number na kathak tāluishitda. 0 na khavao khon chi sāmida. Jersey number 13 na pass sādai cross sāsangngai kha. Defender, Venus Miklungda, latluishitda, Phaleewui jersey number, back pass to jersey number, Mister Ngachoning. Ngachoningna pass sāda 14, miss pass sāda 14, 14 Venus Mi, 14 na kathak kathā 14, Mister Lanso versus jersey number 5, Mister Somising. Lanso, Somising, mapai ngarok, Mister Lanso na phungshang khavai sāi, makhamayā leili. Latluishitda free kick hi jersey number na khuikhavai khangarān sāda lei. Phaleewui jersey number. Mathālāk eina kathak sangmi. Kathak kasang ball chi Teinem goal area, goal ngalem zang kha Mister Defenders na clear sāsang phunglaga ayar shokleira. Free kick. Jersey number 11, jersey number 1, goalkeeper, Mister Pheiri. Mister Pheiri na mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi, jersey number Mister Ngachuanri. Clearance mi, makhamayā leili haida. Free kick, free kick hi Phaleewui jersey number na khuikhavai khangarān sāluihaira. Phaleewui jersey number, Mister Ngachuanri na singli ball chi. Free kick wui vang, Mister jersey number, Mister Ngachuanri na ball chi haimi phunglaga jersey number, Mister Lanso. Phaleewui jersey number Lanso. Free kick wui vang mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei. Lanso na yangkhui phungda mathālāk eina kathak sang, kathak kasang ball chi mathālāk eina sangsangngai kha Mister Goalkeeper, goalkeeper, goal khamayona, goal mapu leisāhaida goalkeeper na yonkhuiluishit phungda mathālāk eina thaisangluishitda. Kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi. Number na, number 5, jersey number 5 na clearance mi phunglaga Mister Tharpam na heading eina pass sāvai. Ayar shokhaida throw in hi Mister Panshok, jersey number 10 na yarmi. 10 wui vang eina number na tangpai khuiphungda number 21. Pass sāi, miss pass sāthuihaida. Senior vana mathālāk cross sāsangla, jersey number Mahaimung, jersey number Yangmiching versus Mahaimung sāchangda ngahomdai kha. Ball pao speed na kateokha thakmeina kahaida. Ayar shoklo daida. Goal kick, goal kick hi Phaleewui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Phaleewui Mister jersey number, Mister Ngachonring, jersey number 14, Mister Phungchon. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, jersey number Lanso versus Mister jersey number mapai phangla back pass to Mister Yangmiching li pass sāda phanglaga, Yangmiching li kathak kasang ball chi jersey number 3 na mathālāk kahai, mathālāk kahai kick sāphungda clearance mi, jersey number 11 li Mister Ore Thiam, Thiam Mungja, Mister Thiam Mungja na mathālāk kathak sangmi, kathak kasang ball mapai rok, mapai rok, sāchangda mapai roklaga. Makhamayā leilei da. makhamayā leihaida. Free kick, free kick hi Tuinemwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Tuinemwui jersey number 4, Mister Khayingbam. Team captain, Tuinemwui team captain, Mister Khayingbam. Mathālāk eina sangmi, jersey number heading sākhavai sāi, kha ball wui, ball vāna kateokha chuimeida. Tuinemwui jersey number wui number na kapaikhui chili, Phaleewui number wui pāng eina jersey number na kapaikhui, Phaleena vāngapaikhui, Tuinemna ngapaikhui, chapchangda center alungli phungdalei. Number 9 na vākhui chili, Mister jersey number Mashungpai. Lanso, Phaisin, Phaisinna shungli, Phaisinna line left wing li mathālāk eina kapsangmi, jersey number chapchangda ngahomdalei, Mister Phungchon. Othamlāk eina ngākmi hungda, ichot eina shinana kharā yonkhuimilu saida, Mister Goalkeeper li. Vaokhui hungda goalkeeper na, goal mapupāna yonkhui hungda, chingna kong shi, jersey number 6, jersey number 6. 6 number, mathālāk eina right wing li kapsangmi, jersey number 9, chapchangda ngahomdalei. Mathālāk eina crossing ungmi, jersey number, Phaleewui jersey number, Mister Chingleiso. Mathālāk eina crossing sāungmi kha defenders, Tuinemwui defenders leisāhaoda, heading eina clearance mida ball chili, jersey number 14, Mister Panso. Mathālāk eina kathak sangmi, Mister Phungchonna heading eina clearance miphungda. Kha ball chili, Tuinemwui side ball sangsamsangmi chili, jersey number 4, defenders team captain, Tuinemwui team captain na kathak dai, kathak da ball chi, Mister jersey number 5, Mister Tharpam. Heading eina clearance mi, number 21. 21 number, mathālāk eina cross sāsangmi. Kathak sangmi kha, kalāshilāk eina, kalāshilāk eina, kalāshilāk eina. Tuinemwui vang kala kashina, Phaleewui vang khamahai sāda goalkeeper na yonkhuilaga kathak sangmi chili, kathak kasang ball chi, jersey number 7, Mister Chanmu. Pass to jersey number Lanso, back pass to jersey number Phungchon. Phungchonna mathālāk eina cross sāsangmi. Cross sākasang ball chi, jersey number na heading eina clearance milu chili, Mister Khingbamna. Number na mathālāk eina cross sāsangmi chili, Mister Mashungpaina kathak sangmi, cross sāsangmi. Number na mathālāk eina clearance milu chili, jersey number 21. Tuinemwui most senior, jersey number 21, Mister Naoshang Khaina goal attempt sākhavai kasāna, kha kalāshilāk eina makhaishok thuida, goal kick, goal kick hi Phaleewui jersey number na khuikhavai khangarān sāli. Tuinemwui jersey number, Phaleewui jersey number, goalkeeper. Mathālāk eina thāchangmi, Mister Yangmiching. Phaleewui defenders Yangmiching. Mathālāk eina line li, Mister Themungchan versus number chapchangda ngapai ngahomdalei kha jersey number Mister Phaisin. Tuinemwui jersey number 6, Mister Phaisin. 7 wui pāng nungzangmi chili, Mister Chanmung. Chanmungwui pāng eina number 13 na ngapaikhuida kathak sangmi. Mister Yangmichingwui pāng sangsangmi. Yangmiching, shimphungda. Throw in hi Yangmiching. Mathālāk eina hersangmi. Herkasang ball chi, Mister Themungchan. Themungchanna turn sākhuikhavai sāi kha number na intercept rāsāphunglaga ayar shokthuida. Throw in hi Tuinemwui jersey number 13. Pass to 11. Number in number mahongrok kha, nawui chi nguihaira, nawui hi masāpaimana, hithāda zatpa shumakha, ishi zingkum mareisangmara, khangareoli mareisangmara, mararsangmara, ishi zingkum zingkum hangngawui Golden Jubilee mayonda khaleina. Football wui rules hi mashungda ngareosa da Mister Referee na khongmiphung, makhamayāwui katam miphunglaga mathālāk eina kathak sangmi, jersey number na kathak sang ball chi, Mister Yangmiching, Phaleewui jersey number 18 Yangmichingna clearance, heading eina clearance miphunglaga ayar shokthuida, throw in hi Mister Shokyar. Mister Shokyar, mathālāk eina hersangmi, herkasang ball chi, number na Mister Lansona heading clearance mi, number 9, Mister Mashungpaina, mathālāk eina, mathālāk eina, mathālāk eina goal attempt sāi. Goalkeeper, goalkeeper, arui chiva nayong dada, tātung ngailala, tātungna nailala, yonkhui chi, lalui chida yonkhui, arui chiva, iva nayong dada yonkhui, oya rāyanglaga, nayong dada yonkhui, nayong jilala, ishi, nayong jilala, ithumwui Tangkhulna paolāk kahai, ojā akhana nayong jilala, ishi, doctor ashungna hāngthi kahai thāda, nayong jilala, nayong gorilla da khaleipa chi, chipa china da yangkhui arui chiva, doctor ashungna hāngthi kahai, nayong gorilla hiva, sāshaplāk kahai, kapai maningmana da hānga, chieina arui chi i yangchanglaga, doctor ashungna hāngthi kahai, nayong gorilla chi ka da khuihaira Phaleewui goalkeeper hiva. Latluishitda, khangareo ashung ngareiva luishitsa. Ball mihaida, free kick, free kick chance, free kick chance. jersey number na khuikhavai khangan sālei. Mi yangkhuiphungda mathālāk eina kathang sangye. Jersey number Mister Tharbam. Mathālāk eina kathang sangye. Mister Phaisin, pass Naoshang khi. Yangmiching singphunglei. Phaleewui Yangmiching jersey number 18. 18 pass to jersey number Themungthang, miss pass sāthuihaida, number 13, Shokyarna clearance mi, ayar shokthuihaida throw in hi, jersey number, Mister, jersey number 5. Mathālāk eina zangmi, Tharbamna ayar zang ball chi Mister Themungchanna khangkhavai sāi, number na zangpai phanglaga, ayar shokthuihaida Mister Shokyarna mathālāk eina zang, number na, number Mister Tharbamna heading pass. Heading sāphunglaga, number ngapai lole. Number 21, jersey number 21 na cross sāvai, kalashilāk eina jersey number 20 na receive sākhuiphungi, Mister Ngachonring, receive sākhuiphungda kathak sangye. Kalashilāk eina ayar shokleida, ayar shokleida, goal kick, Tenyamwui goal kick khuikhavai khangan sāhaire. Atamwui lungli khangarao sāhaoda, atamna thuimamanda, audience bingla score line wui 0 la kharuk thenglāk haira ko kachi Phalee kala Tenyamwui players bingli pongai shonhaowa, khiwuivang khala jiakha, ina commentator akha sāda yangvālaga 0 na vaopamda khalei, kala audience bingna vaopamda khalei. Number mihaolusa, chothaira, akhamangla khanimangla mihaolusa da vao kapam chi yangvālaga, lumashanna haida commentator akha sāda hāngmingai, vaomingailāk haowa, players bing shāda leiakha, shāda leiakha, number milāk haolu, 0 na vaopamda khalei hi. Akharuk thenglāk haira ko, 0 akharuk thenglāk haira, sāpaiakha ngahānkāmilāk haolu kaji, players bingli pongai, players bingli pongai. Number 7, number 7 sāzangda ngahomdai, atamwui lungli khangarao sāhaokida, additional time, added time, minute akha sangmihaira, players bing vang, players bing vang, minute akha sangkahaina, hithāda, atamna tāmamanda, atam taokida, nganailāk kahai atam tharan, jersey number 5, jersey number 5 na ma, cross sāungkhavai sāi, kalashilāk eina ayar shokthuimakhei shokthuihaida, goal kick. Hithāda atamna tāmaman chieina ina wuklungli chara tālaga phaningungda hāngshokngailui, hāngshokngailui haowa. Khikhala jiakha, khikhala jiakha, ayāwui matuimi, ayāwui matuimi. Chingtochewui pastor, Chingtochewui pastor na kahāng, Paulwui khararchan eina chānjam sālaga hāngmi kahai chi phaningungmi. Atamwui lungli khangarao sāda players bingli pongai haowa. Ayā, ishiwui speaker sākhana hāngkhami chi, hāngkhami chi phaningungmi shi. Mister Paulna, Paulwui khararchan eina chānjam sālaga, ina sāki kachi khamathāla, zakashila, sāki kachi kacho katonga sāchang haira, iwui kashap sāchang haira kha, ina ngacheeda khaleiva ringnika thina, thihaoni khala kajipa hi, ngacheeda khalei, ngacheeda lei kajipa hi, latluishitda players bingli phaningngasakngai. Khikhala jiakha, yaokahoma akhana rāvaoda kahai. Number na mathālāk eina, mathālāk eina, mathālāk eina, mathālāk kahai goal mi kathak unga, kathak unga. Half time, half time. Teinem versus Phalee. Second quarter final match. First half hi 0-0 eina kupsang haira. Players bing, players bing. Hithāda, hithāda zatmamanlaga nganāluishitlu. Nanishi first half li, first half li ringphālāk eina, mathālāk eina, nanishiwui kashap chi, kachichāwui kashap chi khuishoklaga ngareolāk haira. Kachangkhat ringphāya kha, kha, kha kachi rāluingai haowa. Khikhala jiakha, kha da rāzangki kaji hiva sakkahaina. Kha da rāzangra jiakha, kha da rāzangkahai kaji hiva. Nashi team khanini kashap khuishok haira, kashap khuishok haira, kha mathangli rāki kaji hi. Ishi ringphānika thihaoni khala kajipa hi players bingli ningli tipsang ngasakngai, ningli tipsang ngasakngai. Ningshi, ningshi, ojā, ojāli ningshi, ishi. Utpawui ojā akhana ringphāya. Yaruili lumngasakngaina haoda, lumngasak lumrei da Red Bull, Red Bull akha khuirāmida. Ishi ojā akha chi, pāngkapi mi chicho. Commentator sāda khalei hi chotda lei, akharuk thenglākda lei kachi khatamna da ana Red Bull akha khuirāmida lei. Kachangkhat ningshihaira, ringphāhaira, ojāwui mirinna ringphāmei, mahaimeiranu kachi ojālila wish sāngaida lei, hāngchiphunngaida lei. Ningshilāk haira ishiwui commentator Mister Semreingam. Teinemwui nana mathālāk eina comment sāmikahai chiva. Yarui saikorana akshida pāngkaphemi sāhaowa. Hotel li leisālu da. Ayarli lei zatsālu. Aruiva ground haoshong mai ngareirāmihaosa. Ithum second half hila. First half hi ringkaphā eina witness sākhangarum, yangkhangarum thāda. Arui second half hila ringkaphā eina kupsangkhuisa kaji yaruibingli ngahotngai pongaida lei. Ringphāya, ringphāya. Arui ina stage chili pammanlaga, ishi ithumwui senior akha, Ojā Thotmahai, Ngaingu eina Ojā Thotmahai rāzangmida, ina awui tui leishilāk kahai, ana matuiching kaji tui akha phaningunga. Players bing first half li one goal khipā shikha mazangla, draw eina, nil eina, draw eina kupsanghaina, 0-0 eina kupsanghaina. Chieina ishi ithumwui senior Ojā Thotmahaina hāngsi chiva, players bingwui vangva tuk tukna, kala khayangbingwui vangva interesting na da ishi Ojā Thotmahaiva chithāda vaoki kachina kaji hi i ningli hiyang sāda rāzanga. Khiwuivang khala jiakha Ojā Thotmahaili yangkhaleoda i phaningunghaowa. Khikhala jiakha ithumwui senior sāhaokida, ana ithumli pheikar remeida, pheikar remeida vaomi singmi sāhaokida, awui tui, awui chānhānnao chi phaningunglaga leishilāk eina wuklungli chāra tai. Ojā Thotmahaiwui vang ashi pāng pemisa, yaruibing. Ojā Thotmahaili welcome sākapui. Ringphāya, kachangkhat ringphāya. Awui tui chili ningli horlāk eina rāzanglaga matuingaishonhaowa. Score line li 0 eina leida khalei hi, players bingwui vangva tuk tukna, khayangbingwui vang interesting na, Ojā Thotmahaina vaosā chiva hithāda vaopamshonki kachina kaji hi i Ojā Thotmahaili theikhaleo, yangkhaleoda wuklungli, ningli rāzangphungda wuklung chāra tāhaowa. Khiwuivang khala jiakha ithumwui senior akha sāda leishilāk kahai tui, leishilāk kahai tui phaningungda wuklungli chāra tai. Imang maningla audience bingla Ojā Thotmahaili theishurda leira, ishi Zingtung ali katheibingva leishida wuklungli chāra tāda leira kaji iva hāngngai, iva khui. Chotchānamwui vang ashi pāng kapemisa, kala Phaleewui vangla kapemisa, team khaninila khamahai ngasārana. Second half hiwui vang, second half hiwui vang team khaninili khamahai ngasārana kaji hiwui sāngaida lei. Aruiva, arui second half hiwui vangva mic hi ishi Ojā Yungreiphang Taluiwui einana, ali mic hi misanghaoga, arui second half hi ana comment sāmiki kajina. Second half. Ithumwui second quarter final wui second half hi haophokli shidare. Teinem versus Phalee na ngareomida khaleina. Score line li Teinem 0, Phalee 0 da, 0-0 eina ngareoda khaleina. Chieina teams khaniwui players bing mathāmeida, lungsānmeida ngareolu, spirit leilāk eina, spirit leilāk eina ngareolu, hi team khaninili haophok eina ngashida wish kasāna. Center line li arui Phaleewui number 13 control sākhuilaga pass sāi, miss pass sāhaida. Teinemwui number na number 5, left winger. Left winger pali mathālāk kahai pass sākaptam luishitda kha out shot thuiluishitda. Phaleewui number line throw mida luishitda. Number 3 head. Teinemwui number 3 na head out sāluishitda. Throw hi aruila, throw hi Phaleena samphangluishitda. Number 6 na receive sākhuilaga Teinemwui number 6, pass to just number 2 and 121. Receive sākhuirāmda Phaleewui number na clearance miluishitda. Arui ball hi line li ngareozatna. Oh, choktuili kahai ball hi, throw hi just number 2020, Mister Chonrin Aryan, Phaleena throw hi khuimiluishitda. Throw li khayon khalei chiwui vang, throw li khayon khalei chiwui vang, re-throw hi Teinemwui 1414 na throw hi miluishitda. 5 na singphunglei Teinemwui just number 5. Number, Phaleewui defender na clearance miluishitlaga aruila Teinemwui 1414, mathālāk kahai. Katangwui eina goal attempt sāya kha keeper na block sāluishitlaga arui line li ball hi ngareozatluishitla. Arui Teinemwui number na. Ball chi masi kateonao makashungthura da, ball hi shinmilu da ithumwui mashun khuiyangmena shinmi ngasakda khaleina, atam zangluimara, haophok haora yarui. Mister Shokir na throw hi khuivai ngarāluishitla Teinemwui Mister Shokir. Throw to just number 11. 11, 21, hithāda D-box ngalem changli. D-box li hithāda ngapai ngarokda lei. Teinemwui number, Phaleewui number ngapai ngaroklaga, Phaleewui just number 8 na Number 8, Mister Lensona clearance miluishitda out shokluishithaira, throw yarui Phalina samphangluishithaira. Phaliwui number, Mister, Phaliwui Mister na throw hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Mister Tharbam, throw to jersey number 6, Phali, back ball, back ball milaga Teinemwui number na receive sākhuilaga khuishok khuikhavai sāi kha, Phaliwui number defender na clearance miluishitlaga arui number 7 na singphung lei, Mister Khayunnao, Teinemna clearance miluishitlaga, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, free kick akha, free kick akha Phalina samphangluishitda lei. Phaliwui Mister, jersey number 18, Mister Yangmichingna kick hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Mister Yangmichingna yang kachakchak khuilaga goal phai ngalem changli kathak zangluishitda, Mister Teinem, Phaliwui number, Phaliwui number mathālāk kahai goal attempt sāi kha, kala shilāk eina out shokthuida goal kick chance hi Teinemna samphangda lei. Teinemwui keeper, Mister Theirina yang kachakchak khuilaga line vak kathak shokluishitda kha, Phaliwui 9 na receive sākhuilaga Phali pass to 8, 13 na singphung lei, Phaliwui number 13 pass 9 li miluishithaira. Phaliwui jersey number 9, mathālāk kahai, mathālāk kahai, jersey number 9, Mister Chingleiso, Mister Chingleisona mathālāk kahai shot khuilaga kha chi off target sāhaokida goal kick chance hi Mister Theiri Teinemna khuikhavai ngarānluishitda lei. Mister Theiri yang kachakchak khuilaga kathak shangmikahai ball chi center line li, center line li Phaliwui number na receive sākhuikhavai sāi kha control kasāli khapangnaoda out shokluishithaida Mister Rayavashi Teinemwui, Mister Rayavashi, throw hi Mister Raya, throw to jersey number 14, Mister Panchokna yang kachakchak khuilaga kathak zangluishithaira, number 10, head eina flick sākhavai sāi kha, Phaliwui number defender na clearance miluishitlaga aruilala luishitda Phaliwui side li 1-1, 11-5 hithāda ngapaingarokda lei. Out shokthuikahai ball chi, out shokthuikahai ball chi, corner kick, first corner chance, first corner kick hi Teinemwui, Teinemwui 21, 21, Mister Naoshang Khayi. Khayina corner kick hi kathakvai ngarānluishitda lei. Khamahaiya, khamahaiya kick kasā ranu, team khaninili mahaimeiranu kaji hi wish sāmiphungda, arui hi kick hi jersey number 21, 21, Mister Naoshang Khayina yang kachakchak khuilaga, yang kachakchak khuilaga kathak ungluishithaira, goal phai ngalem changli number 6, head eina attempt sāi kha, Phaliwui number defender na clearance miluishitlaga, Phali 7 kapshangmihaira, kapshangmikahai ball chi, kapshangmikahai ball chi maleisālākthuida, Mister throw hi Teinemwui jersey number 3, Mister Rayavashina khuiluishithaira, line throw midaluishitlaga Mister 9 na singphungda lei, Mister 9 ngapaingaroklaga Phaliwui number na khuiphungluishithaira, Phaliwui number kapaiung kapaiva center line li, jersey number na mathālāk kahai pass akha, pass akha na 9 li kapshangluishithaira, 9 ka 4 to jersey number 6 li miluishithaira, 6 to 20, Phaliwui 20 na mathālāk kahai, mathālāk kahai cross wui ball phai ngalem changli kha, jersey number 14, 14, Mister Khiningpamna, Mister Panchokna head out, head out sāluishithaida corner kick hi, corner kick hi Phaliwui jersey number 8, Mister Lanso Enchina khuikhavai ngarānluishitda lei. Mister Lanso, jersey number 8, Phali, Phaliwui number 8 na yang kachakchak khuilaga kathak ungmikahai ball chi goal phai ngalem changli Phaliwui number, head number Teinemwui kick da, Teinemwui number 5 na clearance miluishitda arui ball hi line li ngapaingarokda lei, Phaliwui number, Teinemwui number hithāda ngapaingaroklaga Phaliwui 6 na khuiphungluishithaira, 6 back ball sālaga number na kathak shangmikahai ball chi. Hili gari mapubingli kachithei kachat akha sāda lei. Gari hi aruiwui bus record hili khāmhaida lei chieina, kathāwuili side sāmikhavai chi theida lei. Gari number na NL07 CC 6438. Luishita NL07 CC 4638. Gari hi kathāwui lungli side sāmikhavai kaji board lei. Kavao khon nishan laga gari mapuna kathāwuili gari hi side kasāmilu. Arui gari hi bus record Shongmu Pheichangli khāmhaida lei. Throw hi Teinemna khuimiluishithaira. Teinemwui number 14 na singphungda lei. 14 pass 10. Teinemwui jersey number 10 na line chingda mamanlaga, line chingda mamanlaga cross sākhavai sāakha out shokthuikahai ball chi throw hi Phalina samphangluishitda lei. Phaliwui number na line throw, line throw horda miluishita, kha number 6 Phalina head eina flick sākhavai sāakha out shokthuiluishitda throw hi Mr. Raya, pass to jersey number 9, Mr. Mashungpai, Mashungpai to 14, Mr. Panshok, Panshok to jersey number 6, Mr. Pheisin na singphungda lei, Teinemwui Pheisin, kapta khami ball chi number, Phaliwui number na head eina clearance miluishitlaga, arui Mr. 6 Phalina kathak tamluishithaira, Teinemwui side back Mr. Raya, kala Phaliwui 9 kapai ngaroklaga, Mr. 14, Mr. Panshokna clearance miluishithaira. Arui Phaliwui number 8, Mr. Lansonna singphungda lei, goal phei nganai maman, singda maman, 4-8, 4-8 hithāda kharokdai, kha number 4. Number 4 na clearance milaga, Phaliwui number na kathak zangluishita, kha Teinemwui defender na solid sānaokida clearance miluishita. Phaliwui number, Phaliwui number, Mr. Number 5, Phaliwui Yarsho, jersey number 5, Mr. Tharpam RM na second quarter final wui second half, Teinem versus Phalina ngarok ungda khaleina, hiwui lungli score line li Phali 1, Teinem 0 da, 1-0 eina ngareoda khaleina. Teinem pa hi ningsui dam sālu, atam akar fuye, second half arui eina haophok fuye, second half arui eina haophok fuye. Phaliwui 20 na mathālāk kahai through ball akha kapzangluishita, number 7, number 7, 4, 13 kapai ngaroklaga, number, arui Phaliwui number na singphungluishita, number 14 na receive sākhuilaga, Teinemwui 14 pass 9, 9, back ball, Mr. Ryan, jersey number 3, Mr. Ryan na kathak zangkhami ball chi, number 10, number kapai ngarok, number 14 na singphungluishithaira, Phaliwui number 14, kathak zangkhami ball chi 5 na receive sākhuilaga, 5, 6 hithāda kapai ngaroklaga, 6 na, Phaliwui 6 na pass miluishithaira. Phaliwui number 1, 1, 11, Mr. Theimjang na kapta miakha, Teinemwui number na block out sāluishithaida throw hi Phalina khuimiluishithaira. Phaliwui number 5 na mathālāk chuilākda lāk eina Teinemwui side back kathak zangmiya. Number 9, Phaliwui jersey number 9, head eina pass sākhavai sāya, Mr. Chingleisona head eina pass sākhavai sāya, kha kalashilāk eina out shokthuiluishithaida goal kick hi, goal kick hi Mr. Theiri, jersey number 1, Teinemna khuikhavai ngarānluishita lei. Kathak shangkhami ball chi center line kāntāda kathak shangluishita, number naoshang khayi head, number 10 pass 21, miss pass sāluishithaida 8 na singphungluishita, aruila kapai khuiluishitlaga number 10 na mathālāk kahai pass akha, Mr. jersey number 1, 1, 11, Teinem, Mr. Mahaimungli midai kha Mahaimungna control sāki kateokha khuiyon khalei chiva keeper na yonkhuilaga kathak shangluishithaira. Free kick hi, free kick hi, Teinemwui number na center line horzakta rungkhuilaga kathak khavai ngarānluishita lei. Teinemwui jersey number 6, Mr. Pheisin Valui, Mr. Pheisin Valui, Teinemwui jersey number 6 na kathak khavai ngarānda lei. Jersey number 6 yang kazakzak khuilaga Mr. Pheisin na kathak zangkhami ball chi Phaliwui goal phei lemchang ungzangi kha Phaliwui number 7 na head eina clear sālaga number 1, 3, 13. Teinemwui jersey number 13, Mr. Shokyer na katāwui eina goal attempt sāi kha off target sāhaokida goal kick chance hi jersey number 1, 4, 14, Mr. Phungchon K, Mr. Phungchon K, Phaliwui defender na khuikhavai ngarānluishita lei. Kathak shangmikahai ball chi, kathak shangmikahai ball chi center line li Phali Teinem head na paingarok, number head, number Teinem, number 6, 9, Phali! Phaliwui number 9, jersey number 9, Mr. Chinglenso RN na mathālāk kahai shot khuiakha, kateokha mathei shokthuida, out shokthuiluishithaida, goal kick hi number Theiri, jersey number 1, Teinemna khuikhavai ngarānluishita lei. Ithum sākazā khalei chiwui vang yarui hunnakha ngasāmda khaleina. Sāchipailāk kahai games akha ngasāhaokida hunnakha, hunnakha ngasāmkhuilu, kala hunnakhawui lungli ngakarthuiluishithaora. Jishu Khristana kathumthangwui thili ringkashok thāda footballers bingla pidai sālala ngakarthuiluishitra kaji hi yaruiwui shitkasang kahak kahailo kaji hi yaruili kapo sāna. Arui second quarter final. Arui ngareo ungda khaleine, Phalee versus Teinem. Phalee versus Teinem. Arui ngareo ungda khaleine, score line li Phalee 1, Teinem 0 da. Hello, hithāda saklāk eina manager, team manager bingli hithāda kachat sāda leiye, khavao khon hi kashā eina ngasida, SSA wui office li report sāmi khavai kaji hi nathumli saklāk eina khangahot sāda leiye, team manager bing. Arui hi under 14 wui fixture, under 14 wui fixture hi semhaore, chieina leikashiya team manager bing, nathumna SSA wui office li arui kathākwui lungli report sāmilu kaji hi khayākashi eina khangahot sāda lei, latluishida team kachivawui team manager bing, SSA wui office li arui fixture semkhavaiwui vang nathumna kathākwui lungli report sāmilu kaji hi khayākashi eina khangahot kasāne. Chieina Mr. Ramreikan Rungsung, Mr. Ramreikan Rungsung, nali arui hi TRYC wui office li kathākwui lungli darkar kasā leihaire, chieina nana TRYC wui office li report kasāmilu, Mr. Ramreikan Rungsung, TRYC wui office li report sāmi khavai nali saklāk eina khangahot sāda lei. Team manager bing latluishida, arui hi under 14 wui fixture hi semhaore, chieina SSA wui office li report kharā sāmilu kaji hi khangahot kasāne. Throw hi Phaleewui number 11, 11 li throw miluishithaire, Phaleewui number 11 na singphungda lei, goal phei lemchangli singunglaga cross sākhavai sāye, cross sākhavai sāye kha, kayāshilāk eina out shokthuihaida, out shokthuihaida goal kick chance hi Mr. Theiri, jersey number 1, Teinemna khuikhavai ngarānluishitda lei. Theiri, kapaiung, kapai vālaga kathakshang miluishithaire, center line, center line kānda kathakshang miluishitlaga, Phaleewui number na head eina clearance miluishithaire, aruila Phalee Teinem kapai ngarok lei, Phalee Teinem kapai ngaroklaga Phaleewui number 20, 20 na singphung lei, 20 pass 9, Phaleewui jersey number 9 na singphung lei, Mr. Chinglenso na control sākhuilaga, Mr. Chinglenso, singung maman, goal phei nganai maman, cross sākhavai sāye kha, Teinemwui defender na clearance miluishitlaga, aruila Phaleewui number 6 na singphung lei, Phaleewui back ball to jersey number 8 na singphung lei, Phalee 8, pass, pass sālaga number 5 na block out sāhaida throw hi jersey number Phaleewui 20, 20 na khuikhavai ngarānluishitda lei. Mr. Ngachonring RN na throw hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Arui Phalee kala Teinemwui, Phalee kala Teinemwui members bingli ningkashi kachungkha phongshokda lei kaja. Ramna hiyākha tāsāi jisālala, ngathor thak Phalee, Phalee kala Teinem chungmeithuida, fans chungmeithuida rāzangda khaleine. Chieina fans binglila ningkashi tarākha phongshokda lei. Phalee pashiva ngareo kachida shangkhayang mi zangshonda khaleine, shangshon kaji mi zangda khaleine, chieina ningshi kachangkhatte ishi Teinemla chithā khaleire kaji iwui shangkhuine. Arui Teinemwui number na ball chi panglāk eina kharomei kha out shokthuiluishithaida, throw hi aruila Mr. Raya Vashi, jersey number 3, Teinemna khuikhavai ngarānluishitda lei. Mr. Raya yangkachakchak khuilaga line throw to jersey number 10, goal phei lemchangli number 18, 18, Mr. Yangmiching, defender. Phaleewui defender na head eina clear out sāluishithaida corner kick hi, corner kick hi jersey number 5, Mr. Somching W Shimray na. Mr. Somching W Shimray, jersey number 5, Teinemwui number na kathak khavai ngarānluishitda lei. Teinemwui vangva khamahaiya, khamahaiya jingsāranu, khamahaiya jingsāranu. Jersey number 5, yangkachakchak khuilaga goal pheiling, goal phei lemchangli kathak ungluishithaida kha, chili khangwui khalang khalei chiwui vang, khangwui khalang khalei chiwui vang free kick hi Phaleena samphangluishitda lei. Phaleewui number 18, 18, Mr. Yangmichingna, Mr. Yangmichingna Kathak khavai, kapaiwung, kapaivālaga, kathak shangluishit haira. Center line kānshangda kathak shangluishitlaga number 8 Phalee mazaramda number 4, Mister Khayingpamna clearance miluishitlaga aruila Phaleewui number 9, back ball to just number 20, 20, 20 na singphungda lei. Arui Phaleewui 20 na, 20, 10 ngapairoklaga just number 10 na intercept sākhuilaga pass to just number Naoshang. Naoshangna mathālāk kahai pass akha kaptāngluishitda kha, khamarnao kida keeper, Phaleewui keeper na yonkhuilaga Mister Ngaranpai NG na yonkhuilaga kathak shangmi kahai ball chi center line li head kapaingarok number 11, 11 Phaleena receive sākhuilaga Phaleena singphungluishit lei. Phaleewui just number 11, 11. Aruila khani kathum sāshokkhuilaga pass to just number 13, 13, 13 to 9. Goal phai left changli. Just number 9, Phaleewui Mister Chinglenso RN na mathālāk kahai shot khuiya kha, kalashilāk eina goal chi, goal vak mazangla ayar vak shokthuida throw in li. Teinemwui just number 13, 13. Teinemwui 13 na khuikhavai ngarānluishitda lei. Mister Shokir na throw in khuikhavai ngarānluishitda lei. Line throw to just number 11, 11. Head makhuiramda Phaleena head eina clearance miluishitda. Aruila Phaleewui 13, 13 pass to just number Chinglenso. Shot khuikhavai sāya kha space masamphangda defender na block sāluishitlaga arui 20 na singphungluishit lei. 20 back ball Phalee 14, 14 na kaptāmi kahai ball chi goal phai left changli 3, 9 ngapaingarokda lei. Out shokthuiluishithaida. Out shokthuiluishithaida. Goal kick chance hi just number 1, Mister Theiri, goalkeeper, Teinemna khuikhavai ngarānluishitda lei. Kathak shangkhami ball chi Phaleewui number 8, number, team captain Teinem kick sālaga number li miluishitda, number 14 na singphungda lei, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, free kick akha, free kick akha Teinemna samphangluishitda lei. Pheising, Mister Pheising, just number 6, Teinemna yangkazakzak khuilaga Phaleewui goal phai left changli kathak shangluishitda, Phaleewui number, Teinemwui number 5 na receive sākhuilaga shot khuiya kha off target sāhaokida goal kick chance hi Phaleena samphangluishitda lei. Phaleewui Mister 18, 18, Mister Yangmichingna kick hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Team khanini mathālāk eina ngareoda khaleina, mathālāk eina ngareoda khaleina. Arui second half, second half ngareoda khaleina. Score line li Phalee 1, Teinem 0 da 1. Akhamang eina lead sālaga ngareoda khaleina. Quarter final machuishoklāk eina team khaninina spirit leilāk eina ngareoda khalei theilaga ningshi kachangkhat team khaninili. Arui number 8 na singphung lei. Phaleewui number 8, pass to number 8, number 8, pass sālaga Phaleewui number, mathālāk kahai, araina khuishoklaga number 6 na center line li singphung lei. Phaleewui just number 6, kapaiwung, kapaivā, pass to just number 8, 8, Phalee pass mishokkhavai shai kha number Raya Vashina clearance kateokha miluishitlaga aruila number Phalee Teinem ngapaingarok lei. Teinemwui number 4, Mister Khayingpam. Line kapshangmikhavai sāya kha block outside. Aruila Khayingpamna line throw to just number 10, 10, 10 to Mister Naoshang, Naoshang to 10. Offside da. Offside da hithāda free kick hi Phaleena samphangluishitda lei. Arui offside chi, na phasāna tākahai maningna kha, apāng runao chi kateokha kangdai sāhaokida offside mikahaina, ningsui tam sālu, number 18, Mister Yangmichingna free kick hi kathak shangluishithaira, Mister Khayingpamna clearance miluishitlaga Teinemwui kala Phaleewui number ngapaingarokda lei, center line li number 6, Phaleena singphungda khalei ball chi, kapaiwung, kapaivālaga right winger just number 9, Mister Chinglensoli mitāluishithaira, 9, 3, Raya kala Chinglenso ball hi ngapaingaroklaga, Chinglenso pass to just number 6, Phaleena cross sākhavai sāya kha. Aphei kakhang chili khanglui khalang khalei chiwui vang free kick hi Teinemna samphangluishitda lei. Number 6, Teinemwui number 6, Mister Pheising Valuina free kick hi kathak shangluishithaira. Number 8, Phalee, Teinemwui Mister Raya Vashina receive sākhuilaga pass to just number 13, 13 mitāya kha, 13 na clear sākhavai sāya kha, kathak teiya out shokluishithaida throw hi just number 5. Phaleewui just number 5 na khuikhavai ngarānluishitda lei, Mister Tharpam RN na. Tharpam throw to just number 13, 13, 13 na singphungda khalei ball chi number kapaingarok back ball number out shokluishithaida aruila throw hi Phaleewui just number 5, Mister Tharpamna khuikhavai ngarānluishitda lei, substitution lei. Number Teinemwui number Mister Teinemwui mashungpai shokhaira, mathāmeithui kaji number akha shokhaira kho. Kala mathākhamei number, jersey number 8, Mister Songashan Ramror Teinemwui mathāmeithui kaji number akha zangluishithaira. Number 8 na kazang eina Teinemwui equalize kasāla samphangranu. Team khaninili khamahaiya chingsāranu, jersey number 18, 18 na throw hi khuimiluishithaira. Mister Yangmichi throw hi jersey number 13 Phalee. Khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang free kick akha Phaleena samphangluishitdalei. Jersey number 18, 18 na nganingdalei. Free kick hi kathak khavai. Mister Yangmiching, Mister Yangmichingna yangkazakzak khuilaga kathak zangmi kahai ball chi goal phei ngalep changli zangluishitda number 4 head eina clearance sākhavai sāya kha. Number Teinemwui side pa arui langreo zatlei. Number 11 na shot khuikhavai sāya kha block sāluishithaida corner kick hi, corner kick hi Phaleewui jersey number Mister 8, jersey number 8 na khuikhavai ngarānluishitlei, Mister Lanso N China. Mister Lanso N Chi, Phaleena yangkazakzak khuilaga goal phei ngalem changli kathak ungmiluishitda kha Mister Naoshang Khayi, 21, Teinemna head eina clearance miluishitlaga ara ball hi 11 6 na paingaroklei. Khayon khalei chiwui vang free kick hi Teinemna samphangluishitda, Teinemwui number na khuikhavai ngarānluishitlei. Teinemwui number na kathak zangmi ball chi number 13 Phaleena head eina clear out sāluishithaida aruila throw hi Teinemwui number na samphangluishitda, Teinemwui number mathālāk paklāk eina line throw horda miluishithaira. Number 14, number 14 cross sākhavai sāya kha block out sāluishithaida number 14 na throw hi Mister 11, 11 hi miluishitda, Phalee Teinemna paingarokdalei ara ball hi. Number Teinemwui 21, 21, Mister Naoshang Khayi na mathālāk kahai chip ball a kachang, number 10 na receive sākhuilaga Teinemwui number 10 mathālāk kahai shot khuiya kha defender na clearance miluishitda aruila D box ngalemli ngareo zatlei. Out shokthuiluishithaida, out shokthuiluishithaida corner kick hi jersey number 21, 21, Mister Naoshang Khayi, Teinemna khuikhavai ngarānluishitlei. Teinem pashila, Phalee pashila, team khanini mathākha mamanda khaleina, atamna tāmamanluda mathākha mamanda khaleina. Corner kick hi Mister Naoshangna, Teinemwui Naoshangna yangkazakzak khuilaga kathak ungmi kahai ball chi goal phei ngalem changli number 13, 13 head eina attempt sāya kha number defender wui number na, defender, Phaleewui defender li kazala out shokthuihaida aruila corner chance hi, second corner chance hi number Teinem, Teinemwui jersey number 8, Mister Songamshan Ramror. Songamshan Ramror na khuikhavai ngarānluishitdalei. Yangkazakzak khuilaga Mister Songamshan na kathak ungmiluishitda, number defender Phalee, jersey number 5 na mathālāk kahai clearance miluishitda arui center line li Mister Chinglenso na khuiphungluishithaira, Phaleewui Mister Chinglenso, number 9, 11 ngapaingaroklaga Mister Mahaingamna khuiphunglaga, Mister Mahaimungna khuiphunglaga thakzangmi ball chi aruila number 8 Phalee, number 6, 4 hithāda ngapaingaroklei. Khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang free kick samphangluishitdalei. Ithum football yangthuida amu kakapla malaipaishina, amu kakapla malaipaishina chieina kachikathāna amu kapngaida leiakhava, paimi vashungli contact sāmilaga, contact sāmilaga amu kapkhuimipaira. Kala nathumli hāngkhangaiva, camera hi lupā lakh akha khaniwui camera eina kapmiki kaji maning kho. Lakh shini, lakh shiniwui camera eina kapmiki kajina. Chieina shing kachangkhatta shokra. Chieina mathālāk eina kapmida khaleina. Chieina yaruinala khamatom sāda rākapmiserlāklu kaji hi kapo sāna. Arui Phaleewui side pa ngareo zatlei, Phaleewui keeper, Mister Ngaranpei, Ngaranpei Enchina yonkhuilaga kathak shangvai. Hithāda short pass, short throw eina haophokluishitlaga number 13, 13. Phaleewui number 13 na singphunglei, 13 Mister Unshungamna kathak zangmi kahai ball chi number 11, Mister number 11 Phaleena shot khuivai zai kha keeper na khatakmei knock out kida Mister Theiri Teinem keeper na kathak tāmi kahai ball chi Phaleewui goal side vang ngareo zatlaga keeper, Phaleewui keeper na Mr. Ngaranpai NK na yonkhuilaga, kathakshang mikhavai ngarānluishitda lei. Yangkazakzak khuilaga, center line li kathakshang mi, kha number 9 intercept sākhuilaga, number 14 na singphung lei, 14 line kaptamluishitda, Mr. number 11. Teinemwui 11 na cross sāphai sāya kha Mr. Yangmiching defender. Phaleewui jersey number 18 na clear out sāluishitda throw hi, Teinemna samphangluishitda lei, Teinemwui jersey number 1, 3, 13. Mr. Shokir na throw hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Mr. Shokir, yangkazakzak khuilaga, tālāk chuilāk eina, throw luishitda number 3, number 5, Mr. Somishin W Shimeina, mathālāk kahai goal attempt sāya kha, kalashilāk eina, kala Teinem Phaleewui vang kalamhailāk eina out shokchuida, goal kick chance hi Phaleena samphangluishitda lei. Goal kick chance hi Mr. Yangmiching, jersey number 13 Phaleena. Jersey number 18 Phaleena kathakshang luishitda. Number Naoshang Khaina receive sākhuilaga Naoshangna kathak tākhami ball hi Phaleewui side vākhareo chani. Mathālāk kahai pass sākha jersey number, Mr. number 4 li kapshokluishitda. Mr. Teinemwui 4, Mr. Khinpamna cross sākhavai sāya kha, kalashilāk eina Phaleewui defender na block out sāda throw hi Teinemna samphangluishitda. Teinemwui jersey number 1 and 3, 13 out. Jersey number 23 in da hithāda mi shokzang lei. Ithum hi, ishi Teinemwui keeper, first keeper, ina sāuke ara da hithāda play shirt, keeper shirt ningla awui hi, shi ina shangreo mihaoke, ishi Teinem pashi, ishi Teinem pashiwui vang, ina shanghaoke da hi, hithāda keeper kashin kasāne, number 18, keeper na kashang eina, Mr. Theinei na kashang eina, equalize goal la kathak khuirumlo cho, Teinem, mathāmeida team khani ningla ngareomilo, number 4 na throw hi, Mr. 4 na. Teinem 4 na throw miluishitda, Mr. number Phaleena clearance miluishitda, Phaleewui number 1, 18 pass to jersey number 7, 7, number 2 versus 2 yongda thuikahai ball chi, jersey number 7 na singda mamānda lei, Phaleewui number 7, goal, play, goal. Jersey number 7, Mr. Chandu Aryan na Phaleewui second goal score sāluishithaire. Mathālāk kahai, mathālāk kahai shot khui arui chiva. Space la kahak samphang mapamei. Space la kahak samphang mapamei. Mathālāk kahai score la sāpapamei. Mathā kachangkhat da Phaleewui jersey number 7. Ishi Teinem pashi ningsuida khavai play mi center line haophokluishithaire. Center line haophokluishitlaga Mr. Naoshang Khai yangkazakzak khuilaga kaptāluishitda. Number 10 receive sākhuipai sākha miscontrol sāhaida Phaleewui number 1 and 3, 13, 13 na singphung lei. 13 pass to 6, 6, 6, side, right winger, jersey number 9, Mr. Chinglenso li miluishitda, Mr. Chinglenso. Mathālāk kahai crossing miluishitda kha. Offside da, offside da, khong miluishitda. Free kick hi, Mr. number Teinemwui 1A 18, Mr. Theirei na rumkhuilaga kathakshang miluishithaire. Number 8 Phalee, center line li Teinem control. Pass sāya kha miss pass sāhaida number 8 Phaleena khuiphungluishithaire. Phaleewui number 8, back row to jersey number 20 li mitāluishitlaga, 20 na kathakshang mikahai ball chi number 7, 7 na samphangluishitda lei, 7 na left wing eina, left wing eina, singda mamān, singda mamān, cross sāpai hotnai, number back ball, jersey number 13 li miya kha Mr. Naoshang, Naoshang na touch eina clearance miluishitlaga arui, jersey number 5, Teinem singphung lei, 5, Teinemwui 5, kapai vālaga pass mikhavai ngarānzat lei. Number 5, mathālāk kahai, chunglaga shokluishitda, number, kapai ngaroklaga, ya, ya. Hikathā atam hi khangailāk ko. Yarui kala players, hikathā atam hi khangailāke. Phaleewui jersey number 5, Mr. Tharpam RN. Yellow card, yellow card akha samphangluishitda. Makathemwui vang eina khami maning ko. Makathemwui vang eina khami maning ko, jersey number 5. Ningsuida masāpailākmanei. pangmeila, Phalee va ishi save sāki kajina. Teinem na pangmeila, Teinem va ishi score sāki kajina. Penalty, penalty samphangluishita, penalty hi jersey number, Teinemwui jersey number na kathak khavai ngarānda lei. Teinemwui number na shot hi khuikhavai ngarānluishita lei. Teinemwui jersey number 1111, Mister Mahaimang Ramrol. Chin khaninili, save, goal. Jersey number 111, Mister Mahaimang Ramrol na Teinemwui vang goal score sāluishita. Arui second half, Teinem versus Phalee ngareoda khalei hi, score line li Phalee 2, Teinem 1, 2-1 eina ngareoda khalei. Center line li Phalee na haophok khavai ngarānluishithaira. Number 6, center line haophokluishithaira. Phaleewui number na simung lei. Phaleewui number na line kapda miluishitlaga number 7 li kapda milaga Teinemwui number na intercept sākhuilaga Teinem na simung lei. Teinemwui Mister Theirei na kathak shangmi ball chi Phaleewui number na receive sākhuilaga Phaleewui number 3 li pass mishokluishita. 3 na line wui eina minus pass kapkhaung chi number het ngapai ngarok, number Teinemwui side vak, Teinemwui side vak ball hi ngareo zatlei. Number 18, Mister Theirei na clearance miluishita. Number 14 na simungluishithaira. Teinemwui number 14, Mister 14 na simungda lei. Mister Pancho. Back ball to jersey number 1111, 11 to jersey number miluishitlaga number 14 na clear out sāmiluishita. Atamwui lungli khangareo khangan sāhaokida, ithumwui second quarter final, Phalee versus Teinem ngareolaga, score line li Phalee 2, Teinem 1 da. Phalee na maikhayā samphanghaira, kala team khaninina mathālāk eina game spirit leilāk eina ngareomi kahai chiwui vang, yarui ithumbing team khaninili ringphāhaira, ningshihaira kaji sāda, team khaniwui vang yaruibing pāng maphemmingaisila. Achi team khaniwui vang pāng phemmisa yarui. Nganāmilu, badminton kala chess li zangkida khalei participants bing. Badminton kala chess li zangkida khalei participants bing, nathumna kavao khon hi shātlaga arui kathāwui lungli SSA office li ungmi khavai kaji hi nathumli chitheimiluishita lei. Chess kala badminton li zangkida khalei participants bing, nathum kachivali arui kathāwui lungli SSA office li ungmi khavai kaji hi nathumli saklāk eina ngahotta lei. Kala hili gari mapubingli hithāda kachithei sāluishita lei. Gari number ML06A3630, latluishita, ML06A3630.